بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, pou nou koumanse, nou dir li direk, ki sakenn parmi nou, pou enn moman, si li ena dan so lintansion ki li la lakoz kit nwit spesifikman, ki li sanz so lintansion. Ki nou sanz nou lintansion, nou fer li. Azordi mo dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala pou mo aprann. Kit li ouver koumsa mem. Kit li ouver. Pa atas li avek okenn lanwit, pa atas li avek okenn evennman pou enn moman. Kifer? Parski kan mo pou arive atas li avek enn evennman, mo arive mo atas li avek enn lanwit, sa ki mo tande, sa ki mo aprann, sa ki mo'nn konpran, mo pou rod reservi li zis dan sa evennman la. Parey kouma bann kiksoz ki mo tande dan Ramadan. Mo pou ena tandans ki lapersonn kan pe dir mwa sa, li pe dir mwa sa pou lakoz de mwa Ramadan. Nou vini, azordi, inshallah, bann frer, ser, nou pou koz lor zakat. Kouma mo chek dat, mo trouv Ramadan, persepsion la se kwa? Kan tir zakat? Dan Ramadan. Ofet, kan tir zakat? 24/7. Si nou gete, li posib ki ena dimoun so zakat vinn obligatwar andeor Ramadan, li posib ki ena vinn dan Ramadan. Me selman persepsion la kouma inn vini, se kan mo'nn atas mwa avek enn zour, enn lanwit, enn evennman partikilie. Parey koumsa mem, si mo pran mwa lapersonn, mo pou debout dan aswar pou fer namaz. Bien bon, alhamdulillah. Me kan mo atas li avek lanwit vandredi, mo atas li avek lanwit vandredi, dimans mo somey kase, mo pou fer li? Mo pou fer li. Parski mo'nn fini atas enn ibada avek enn zour, enn evennman. Mo atann zis lanwit de vandredi pou mo fer li. Donk, se pou sa ki nou pe dir, ser frer, ser, avan nou koumanse, esey disosie nou lintansion, lakoz kit evennman presi, lakoz kit zour presi. Non! Mo la, o Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, "Ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyutillah." Pena okenn group dimoun ki zwenn dan enn de bann lakaz Allah. "Yatlouna kitaballahi wa yatadarasuna baynahum." Zot aprann liv Allah, zot etidie li ant zot. "Illa nazalat alayhimus sakina." Exsepte ki enn trankilite desann lor sa group dimoun la. "Wa ghaffathumul malaika." Bann anz anglob sa group dimoun la. "Wa dhakarahumullahu fima indah." Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa group dimoun la, so nom opre de zot. O Allah, bazan lor sa hadith la, mo prezans azordi. Bazan lor parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, "Ad-dunya mal'oun." Sa dunya la, sa later la, inn gagn malediksion. "Wal mal'oun ma fih." E tou bann kiksoz ki ena ladan gagn malediksion. "Illa dhikrullah." Exsepte enn ki pe pans Allah. Answit, li kontign, li sit ankor kat kiksoz, ankor trwa kiksoz, antou kat. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie, li dir, "Illa dhikrullah." Exsepte enn kikenn ki pe pans Allah. Donk, ser frer, ser, nou dir bien, mo kanaliz mwa ki, ofet, azordi mo prezans, mo pe disosie mwa avek tou, o Allah, mo'nn vinn la pou mo aprann to din. O Allah, mo'nn vinn la pou mo sort dan ninport ki kategori, mo vinn dan kategori bann ki pe mazinn mwa. Ser frer, ser, enn de bann introdiksion ki nou deza fer li, me kom enn rapel, Allah subhanahu wa ta'ala ena boukou kreasion. Li ena boukou kreatir. Kan nou get alantour de nou, nou antan ki enn insan, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala ena boukou kreatir dan noumem. Sa ki apel lame, kisannla ki'nn kre sa? Sa ki apel lipie, latet, nou pran enn par enn nou ale. Answit, nou koumans vinn alantour, nou get bann lezot kreatir. Ser frer, ser, me selman mo pou arive, mo pou trouv ki ena enn pwin ki, avek bann lezot kreatir, mwa, insan, mo tousel ena li. Mo tousel ena li. Mwa, antan ki enn insan, kan mo get tou sa bann kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer alantour de mwa, lipie, ena kreatir ena li. Lizie, bannla ena li. Koze, bannla koze. Lame, zot manze, zot bwar, bannla ena. Me selman kan mo get li bien aprofondi, mo pou trouv sa ki dan mo latet. Sa ki apel lintelizans, al-aql. Zis insan ki ena. Zis insan ki ena li. Al-aql, lintelizans, lespri. Ser frer, ser, eski nou panse se enn azar sa? Eski nou panse ki dan tou sa kreasion la, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir insan pou donn li lintelizans, pa'nn donn okenn kreatir apart li? Eski nou panse koumsa mem sa? Oubien sa Rab la, dan so sazes san limit, dan so bann kreasion a la perfeksion, kan li finn oule ki sa kreatir ki apel insan la ena lespri, eksepte ki fodre vreman pou bizin ena bann partikilarite ki lezot pa pou ena. Ser frer, ser, kan nou get dan nou din, nou pou trouv ki enn personn ki pena sa fakilte la, vedir li pena lespri. Eski namaz obligatwar lor li? Nou tou dakor. Namaz pa obligatwar lor li. Eski roza pou obligatwar lor li? Nou tou dakor. Roza pa obligatwar lor li. An dot mo, nou kontigne mem, nou pou sit tou bann ibada ki ena, nou konklir letou par hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Rufi'al qalamu an thalath." Trwa kategori dimoun ki plim leve lor zot. Vedir zot bann aksion pa ekrir. E ladan, li dir, "Al-majnoun hatta yaqil." Enn fou osi lontan ki li pa gagn so lespri. Vedir tan ki li res fou, so aksion zame ekrir. Sa fou ki nou pe trouve marse lor sime la la, nou kapav pe trouv li pe fer so insinifian, li kapav pe dir bann mo deplase, kone so bann aksion pa pe ekrir. Pa mwa ki pe dir sa zordi. E se pa nou ki'nn desid sa, se so Kreater ki'nn desid sa. Non, li fou li. Fou la ki vedir sa? Fou la vedir sa fakilte ki apel lintelizans la, pou li sa pa fonksione. Lakoz sa apel li fou. Apel li fou lakoz sa fakilte la pa mansione. Li pa fonksione. Me selman, kan mo get mwa enn insan ki mo ena li. Mo ena li. Kan nou pe dir mo ena li, mo ena li an di form, kouma li bizin ete. Li fonksione bien. Ser frer, ser, me selman si mo pa servi li. Mo pa servi li. Pou ena enn diferans. Ou kone ki diferans pou ena ant mwa ek sa fou la? Similarite ki ena, se ki nou toulede pa pe servi nou lespri. Li deza pena. Me diferans ki vini, li sa fou la, li pena pou rann kont pou sa. Parski sa pa ti fonksione mem. Me mwa, mo pou bizin rann kont pou sa, setadir. Diferans ki vini, ser frer, ser, kan mo'nn trouv li fer sa aksion la, letan mo'nn reazir anver li, mo'nn reazir parey kouma li. Parey. Rezilta ki amene, rezilta amenn, eksepte ki li, li pa pou et kestione, parski li deza pena li. Me selman mwa, sir mo pou et kestione. E la, kan nou pe dir et kestione, pa de stasion nou pe koze la. Nou pou et kestione dan tribinal Allah. Sa dimoun ki'nn fer sa aksion la, li fou, li pa pou et kestione li. Mwa, mo pou et kestione lakoz mo ena sa fakilte la. Mo ena lespri, ser frer. Eski mo pe resi konpran sa ki ena dan mo latet la, sa ki apel lintelizans la, ki ofet li finn fini kondann mwa, ki enn zour mo pou bizin rann mo kont? Eski mo resi konpran sa? Mo kapav bien, alhamdulillah, mo ena enn bon pos dan lasosiete, bann-la rekonet mwa, mo prezidan, mo mem manager, alhamdulillah, bien bon. Me selman, kan mo debout dan laglas, mo bizin trouv atraver mo latet ki ena enn kiksoz alinteryer ki inn kondann mwa pou al debout dan tribinal Allah. Eski mo'nn konpran ki apel debout dan tribinal Allah? Ser frer, ser, avan nou rant bien dan lesize, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Yunus, ayat 100, "وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله." Enn nafs, enn personn, enn dimoun, li pa gagn iman exsepte par lapermision d'Allah. Vedir, fodre li, Allah subhanahu wa ta'ala, li oule, lerla enn personn gagn iman. Azordi, nou trouv nou dan masjid. Azordi, mo ena nom enn mizilman, pa lakoz mo'nn grandi dan Plaine Verte, pa lakoz mo'nn ne dan Plaine Verte. Lakoz mo'nn ne, Allah subhanahu wa ta'ala finn oule mo gagn li. Se tou. Pa lakoz mama, papa. إلا بإذن الله, exsepte par lapermision d'Allah. Me selman sa ki avek nou, se alafin ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون." Allah subhanahu wa ta'ala fer ar-rijs. Ar-rijs, sa vedir bann move kiksoz, vedir bann pinision ki pou arive, على الذين لا يعقلون, lor bann ki pa servi zot lintelizans. Lor bann ki pa servi zot lintelizans, Allah subhanahu wa ta'ala pou pini zot. Kan nou get dan soura Al-An'am, dan soura 6, ayat 125, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فمن يرد الله به أن يهديه يجعل صدره، الله يشرح صدره." Enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala oule li gagn lakonpreansion de din, Allah subhanahu wa ta'ala ouver so lestoma. Me si Allah subhanahu wa ta'ala pa oule li gagn konpreansion de din, يجعل صدره ضيقا كأنه يصعد إلى السماء. Allah subhanahu wa ta'ala ser so lestoma, koumadir li pe mont ver lesiel. Alafin sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون." E koumsamem Allah finn gard enn pinision pou bann ki pena iman. Get lafin ayat la. "كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون." E zis avan ayat ki nou finn site, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون." E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki li pou fer ar-rijs lor bann ki pa pe servi zot lintelizans. Nou pe trouv, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor enn selwi ki pena iman, se bann kafir, ena enn pinision lor zot. Allah subhanahu wa ta'ala servi mem fason pou li fer enn selwi ki pa servi so lintelizans konpran ki ofet, to pou gagn enn pinision to osi. To pou gagn enn pinision to osi. Ser frer, ser, ant parantez, 4 4 17 12 avril 01. 4 par 4, 17 12 avril 01, li pe blok enn laport. 4 par 4, 17 12 avril 01, li pe blok enn laport. Ser frer, ser, nou retourn dan lesize. Nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn non-krwayan kom pinision, li et egal a parey kouma enn ki pa pe servi so lintelizans. De la, mwa, selwi ki ena iman, mo esey get dan Koran, dan din, sa ki fakilte ki apel lespri la, kot sa, dan ki fason Allah subhanahu wa ta'ala finn servi li. Ser frer, ser, san okenn dout, nou pa pou kapav amenn tou. Me omwin kelke ki, alhamdulillah, nou amene, nou esey get ansam, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir konsernan lintelizans, nou lespri, ki li pe atann de nou kan li finn donn nou sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. Eski zot pe atann ki bannla pou krwar, pou amenn iman, apre avwar ki enn فريق منهم يسمعون كلام الله من بعد ما عقلوه؟ Apre avwar ki ena parmi zot, zot finn tann parol Allah e zot finn konpran li. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura 2, Souratul Baqara, ayat 75, li pe adres avek bann selwi ki ena iman, eski to pe panse bann Zwif azordi? Sa ayat la trouv dan Souratul Baqara. Souratul Baqara, se enn soura ki finn revele dan Madina. Kifer dan Madina, alantour ena bann Zwif. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li kom enn rapel. Wi, zefor la to fer, me selman konpran enn pwin. Eski to pe gard lespwar ki sa bann Zwif la, zot pou ena krwayans, zot pou amenn iman, ki ofe avan zot, bannla ti pe tann parol Allah, من بعد ما عقلوه, e zot ti pe konpran li? Zot ti pe konpran li. Ser frer, ser, si nou get dan Koran, parmi bann premie plas ki koumans koz avek nou lintelizans, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn konsernan lakonpreansion de so liv. Bann Zwif pourtan ti pe fer li. Nou pa pou amenn konparezon nou avek Zwif, lwin de la. Kapav ena dimoun, kapav li panse, be, Zwif inn konpran, sa enn lot kestion sa. Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki ofe bann Zwif zot ti pe konpran sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ti pe revel ver zot. Omwin selwi ki ena lintelizans, poz mwa sa kestion la, aster, eski mo'nn konpran ki Allah pe dir mwa? Bann Zwif ti pe konpran. Mwa, eski mo'nn konpran li? Nou pran li. Kapav ena pou dir, non, abe ou kone, Koran an arab, non? Li vre. E dayer, dan soura Youssouf, Allah subhanahu wa ta'ala, dan deziem ayat mem, li dir, إنا أنزلناه قرآنا عربيا. Sertennman, nou finn revel enn Koran an arab, لعلكم تعقلون, afin ki zot konpran li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn larezon kifer li'nn desann Koran la an arab. Li pa'nn desann ni an angle, ni an franse, ni an grek, li pa'nn desann ni an nanye, li'nn desann li an arab, zis pou mwa, selwi ki ena iman, mo konpran sa ki Allah pe dir mwa. Eski mo pe konpran selman, ser frer? Me ki mo pe servi alor? Ki mo pe servi? Atansion! Atansion, mo sot lor rel dan fason ki, ofet, mo al konpran. An ki ou pe rod dir par konpran la? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, الطلاق مرتان, konsernan bann ayat ki ena talaq. Pa sa. Sa se bann lalwa, sa. Sa se bann ayat ki ena lalwa. Pa pe dir nou al konpran bann ayat ki ena relasion avek bann lalwa, me pe dir nou al konpran, pa al tande ni al memorize. Me al konpran bann ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Al konpran sa. Sa zour kot enn mama pou sove avek so zanfan, kot enn papa pou sove avek so zanfan, kot enn zanfan pou res lwin ek so mama, papa, avek so madam, avek so misie. Al konpran sa. Sa ki'nn dir nou al konpran. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe demann nou pou al konpran kifer kan kikenn pe kokin, bizin koup so lame ziska kot pwagne, e non pa so, e la kan inn kokin, bizin koup so lame gos. Sa pa'nn dir nou al konpran. Inn dir nou al konpran kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Kanta enn selwi ki finn gagn so liv avek so lame drwat, li pou ale, li pou al dir, get mo liv, get mo rezilta, get mo rezilta. Li pou ale avek enn fierte. Sa ki pe dir nou al konpran, ser frer. E ou kone kot sa li trouve sa? Li pa trouv dan Koran omilie kot mo pou bizin al rode. Li trouv dan sa ki mo apel bann ti soura. Sa ki'nn dir mwa konpran. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir mwa konpran, ser frer, ser, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Zalzala, ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Selwi ki fer enn aksion, enn atom de bonn aksion, li pou trouv li sa zour la. enn atom de bonn aksion. Kapav mo mem mo pa'nn port atansion, mo'nn zis pous sa dan kwin. To zis inn pous li dan kwin, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans twa pou sa. Nou kontan, alhamdulillah. Me soura la pa terminn la. فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Selwi ki fer enn atom de pese, sa zour la li pou trouv li. Zis pou azordi, zis pou azordi zedi, eski enn atom pese mo'nn fer ek mo lizie? Eski enn atom pese mo'nn fer ek mo labous? Eski enn atom pese mo'nn fer ek mo letan, avek mo kas, avek mo labiyman? Eski enn atom mo'nn fer? Ser frer, ser, ki li swa pou mwa, ki li swa pou ou, et sir ki nou pou trouv li zour qiyama. Sa ki nou dir mwa konpran. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe expect ki, ofet, nou, enn selwi ki ena iman, nou pou bizin al konpran tou bann ayat ki pe koz lor kouma koup zanimo kan so disan koule. Sa non, sa zis sertin. Pa bizin to al konpran konsernan leritaz, si pa tifi la bizin gagn lamwatie, sa gard li pou sertin. Me mwa, ki form parti dan enn oumma, mo pou et kestione lor bann kiksoz ki vinn individiel. Mo pa finn pran responsabilite personn. O donk, be reponn lor sa bann ti soura ki to finn aprann la. Lor sa bann ti soura ki mwa mo pe trouv. Ser frer, ser, kan nou get Koran, kan nou get Koran, nou pou trouv parmi so bann mervey, se kwa? Se premie soura ki finn desann, soura Alaq. Nou tou kone, alhamdulillah. Nou pou trouv apre soura Muddathir, apre nou pou trouv sa. Me selman, kan nou get sa ki nou apel juz amma, nou pou trouv sa ki nou, nou dir, sa ki mwa mo dir bann ti soura. Me ofet, li sifi mo asiz avek sa ki mo apel bann ti soura la, ki mo pa dormi aswar. Li sifi mo asiz avek bann sa ki mo apel ti soura, ki mo pa dormi aswar. Kan mo al konpran ki Abu Huraira, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, من بعد ما عقلوه, apre avwar ki zot inn konpran, bann Zwif inn konpran parol Allah, o Allah, mwa osi mo oule konpran to Koran. To oule konpran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fer desann, kan sa ki mwa mo pe apel bann ti soura, get enn de bann aya, raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, ki Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sorti dan lanwit. Sorti dan lanwit. Aswar. Ser frer, ser, li pe fin. Li pe fin. Li kit so lakaz dan aswar. Anfas de li, li zwenn Abu Bakr radiyallahu anhu. Siddiq hadhihi al-umma. Selwi ki gagn tit As-Siddiq. Kan sa de la finn zwenn, Abu Bakr radiyallahu anhu dir li, kouma ki ti dan to lakaz? Li dir, "O Abu Bakr, mo pe gagn fin." Sa de personn la marse, zot zwenn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam poz zot lakestion, "ما أخرجكما من بيوتكما في تلك الساعة؟" Ki kiksoz finn tir zot dan zot lakaz sa ler la? Bann la dir, "الجوع يا رسول الله." Lafin, lafin. Nou pe tro fin. Nou pe fin, nou pa pe kapav tini anplas, nou pe bouze. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "والذي نفسي بيده," par selwi ki mo nafs dan so lame, "أخرجني الذي أخرجكما," finn tir mwa dan mo lakaz, kiksoz ki finn tir zot dan zot lakaz. Ser frer, ser, konpran sa bout la. Sa profet la inn sot dan so lakaz avek lafin. Inn deza ariv mwa sa? Samem twa la inn dimann mwa pou konpran. Sa, lintelizans ki linn donn mwa la, linn dir mwa konpran sa bann evennman la. Parski evennman ki vinn apre la, li pou vinn pli dir pou mo konpran aster. Evennman ki vinn apre la, se kan zot zwenn Abu Ayyub al-Ansari, ki li finn amenn manze pou zot, tam, delo, ou dan lot riwaya, enn lot version, li finn amenn enn mouton ki linn koupe. Kan Abu Bakr radiyallahu anhu bwar sa dernie gorze la, li poz sa ver la lor latab, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, ser frer, ser, li lir dernie ayat dan mo ti soura. Dernie ayat dan mo ti soura, se sourat Takathur. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ثم لتسألن يومئذ عن النعيم." Answit, to pou et kestione zour qiyama lor bann faver ki to'nn gagne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lir sa avek Abu Bakr. O Abu Bakr, sa tam ki to'nn manze, sitan to ti pe fin la, enn faver sa, to pou bizin reponn pou sa lagrin tam la. Sa delo ki to'nn bwar la, enn faver sa, to pou bizin reponn pou sa ver delo la. Nou pran li dan lot fason. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala oule mo konpran. Kan mo pe lir sa ayat la, sa manze ki mo'nn kit enn tigit lor rebor la, mo ti dir, to pa tir boukou la. Sa, Ser frer, ser, mo bizin reponn pou sa. Mo pou bizin reponn pou sa. Sa manze, taler kouma rantre pou tire pou met dan frizider, answit dime gramatin, kamion minisipalite ki pou pran li pou ale la la. Mo pou bizin reponn pou sa. Si dan linn manze, linn bwar lakoz li ti pe fin, li pou bizin reponn. Be mwa taler la mo'nn dine, mo pou sorti, mo pou al aste gato piman, mo pou sorti, mo pou aste biskwi, mo pou bwar dite. Be kan ti reponn, mo pou ena pou reponn. Samem to'nn dimann mwa pou konpran. Eski mo'nn resi konpran li selman? Eski mo'nn resi konpran ki kalite mo nwaye dan faver Allah? Ser frer, ser, kan mo trouv enn dimoun, bongre malgre kouma li ete, me selman li pe demande. Kone ki apel li pe demande? Eski mo'nn resi konpran ki apel enn dimoun pe demande? Kan li'nn fer sa lame la koumsa devan mwa la. Me imazinn nou so lekontrer. Si mwa mo ti dan so plas, o Allah. Mo pa ankor trouv faver Allah devan mwa. Mo ankor pe trouv mwa pe plengne la. Mo ankor pe trouv ki lavi koumsa, koumsa, koumsa. Me kan mo pou trouv faver Allah? Kan mo pou trouv faver Allah? Se sa premie kiksoz, premie pwin ki vinn direkteman lor nou lintelizans dan Koran, ser frer, ser, se kan sa Rab la pe fer nou kone ki bann Zwif inn konpran parol Allah. O twa selwi ki ena iman, eski to pe konpran li, twa? Eski mo pe konpran li? Bliye bann long soura, me pran sa bann ti soura ki mo abitie lir la. Sa bann ti soura ki mo abitie lir la, eski mo pe konpran li? Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, kan nou get dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala adres avek nou, kan li pe amenn sa lespri la, kan li pe amenn sa lintelizans la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قل لو يشاء الله ما تلوته عليكم." Dir zot, o Muhammad, dan soura Yunus, ayat nimero 16, dir zot, o Muhammad, si Allah subhanahu wa ta'ala ti oule, mo pa ti pou asiz ansam avek zot pou lir sa liv la. "فقد لبثت فيكم عمرا." Me selman mo'nn res parmi zot boukou dane. Se leprofet ki pe dir zot sa la. Sertennman mo finn res parmi zot boukou dane, "من قبله", pandan enn bon bout letan. "أفلا تعقلون", eski zot pena lespri? Eski zot pa reflesi? Kan nou get ayat la, nou repran li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek bann abitan Makka. Li pe koz avek bann abitan Madina. Li pe koz avek so bann sahaba. Li dir zot koumsa, si Allah subhanahu wa ta'ala ti oule, mo pa ti pou bizin lir sa liv la avek zot. Me selman mo finn res parmi zot enn bon bout letan. Ki zot inn temwagn mo prezans devan zot, zot inn temwagn mo bann aksion, zot inn temwagn tousala. "أفلا تعقلون", eski la osi zot pa reflesi? Ser frer, ser, kan nou get sa aya la, se enn prev ki, ofet, Allah subhanahu wa ta'ala, alafin ayat la, li'nn fer nou servi nou lintelizans, parski li finn anvway enn profet. An dot mo, sa profet la pe vinn kom enn temwin kont nou. Li pe vinn kom enn temwin kont nou, sa profet la. Kan nou pe dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala met li kler ki li finn fer li res lor later, afin ki demin, kan ariv zour Qiyama, mwa selwi ki ena iman, mo pou trouv ki ena enn temwin ki touletan mo ti pe zis sit so nom. Me selman mo pa'nn trouv linportans swiv so aksion. Mo pa'nn trouv sa linportans la. Mo'nn trouv linportans pou atas so nom avek nom mo garson, nom mo tizanfan. Met Muhammad dan so nom, met Muhammad dan so nom. Li bon, alhamdulillah. Me selman kan to met Muhammad dan so nom, eski li sifi? To met Muhammad dan so nom, answit demin to grandi li kouma dir Abu Jahal. To aste triko Gerrard pou li, to aste triko Ronaldo pou li. Abe kouma to pe grandi li? Lager, met Muhammad dan so nom, answit Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Yunus, li pe amenn enn aya pou ki alafin li terminn li avek nou lintelizans, par li fer nou kone ki sa profet la inn res parmi nou pandan dezane. Li finn fer bann aksion, li finn dir bann parol. Sa bann aksion la, sa bann parol la, se samem ki pou vinn enn temwin, swa pou nou, swa kont nou. Wi, ser frer. Dan ki fason nou gete? Sorry. Nou pran li bien, san ki kikenn santi li vize, me kouma nou abitie dir li, if the hat fits you, you wear it. Ser frer, ser, kouma li ete, be kouma zordi Esha mo'nn vini? Mwa, kouma zordi Esha mo'nn vinn namaz? Yer pa ti ena Esha? Be kifer zis zordi? Demin ena Esha, ou panse? Be kouma zis azordi mo'nn resi vinn Esha? Koumsa, sa bann zour ki ti pe ale la, tou mo'nn bloke la? Tou mo'nn bloke? Be ofet, ki mo'nn konpran lor sa? Letan mo get mo sitiasion, mo'nn resi azordi sot travay, begne, met linz, vinn Magrib, e mo'nn vinn Esha. Letan pe mo gete, mo trouv ki ofet mo pou dir, abe Leprofet inn dir sa lanwit la. Ok. Nou pa diskit ar ou lor sa lanwit la. Be sa profet ki'nn dir ou sa lanwit la, ou kone, li'nn dir mwa koumsa, vedir li'nn dir nou koumsa, apar sa lanwit la, ena sink namaz ki obligatwar par zour. Be kot mo ete? Koman se fetil mo'nn trap zis enn bout, mo larg lot bout la? Koman se fetil mo trap zis enn lanwit, mo trap zis enn sel Magrib, enn sel Esha, answit bann lezot zour, bann lezot namaz la, mo pa resi trape? Be lot la, kisannla ki'nn dir sa, ou panse? Dan Labib ki dir sa? Pa dan Koran la mem? Be lot la, kisannla ki dir sa? Pa selwi ki pe inn fer mwa vinn azordi, par so parol, sa ki nou apel hadith, pa limem ki'nn dir sa? Be kifer mo trap zis enn bout? Ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir avek Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, lir, lir, mo kontan tann li, depi enn lot ki mwa. Kan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu koumans lir Sourah Nisa, kan li ariv lor ayat, "فكيف إذا جئنا بكل أمة بشهيد", kouma li pou ete kan nou pou amenn sak umma, sak kominote avek enn temwin, "وجئنا بك على هؤلاء شهيدا", e nou pou vinn avek twa, o Muhammad, kom enn temwin kont sa bann la. Ser frer, ser, kan pas lor sa ayat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plore. Li plore. Enn kiksoz ki sir selman, avan mo vinn lor later, mo mama, mo papa zame inn plore pou mwa. Me sa profet la, so larm inn verse pou nou, avan nou vinn lor later. Sa profet la, so larm inn verse pou nou, avan nou vinn lor later. Se limem ki so parol, nou pe pran li zis kan li zwe dan mo lavantaz, kan li pa dan mo lavantaz, mo kite. Se limem so parol ki mo pe fer sa la. Sa profet la, se limem ki kan enn fwa li dir avek so bann konpagnon, "Res avek wazou. Res avek wazou. Kar sertennman avek wazou, se atraver sa aksion la ki mo pou rekonet mo bann frer zour Qiyama." Frer! Bann sahaba get li, dir, "Ya Rasoulullah, be to pa deza konn nou? To pa deza konn nou, to konn nou, nou, to trouv nou?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, "Zot mo bann konpagnon, zot. Zot mo bann konpagnon. Zot akonpagn mwa. Mo bann frer, se bann ki pou vinn apre mo lamor, ki pa'nn trouv mwa, me ki krwar dan mwa." Tann sa bien, ser frer. Tann Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, kouma ti pe koz pou nou. Kouma li ti pe koz pou nou. Li dir, "Mo bann frer, se bann ki pou vinn apre mo lamor, ki pou krwar dan mwa, mem zot pa finn trouv mwa." Li pe apel nou par sa. Azordi, li dir nou komie kiksoz, eski mo fer li? Eski mo'nn resi konpran ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Eski mo'nn konpran sa personn la, ser frer? Samem tou nou dinn inn demann nou. Konpran kan pe dir nou koumsa, Muhammad Rasoulullah, se enn mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Si mo pe resi konpran ki enn mesaze d'Allah, an dot mo, li ena enn mesaz. Be ki mesaz li ena? Ki mesaz li ena? Alatet de sa mesaz la, san okenn dout, li bizin sa sink namaz la. Me kouma mo kapav konpran li dan enn lot fason? Kouma eski mo kapav konpran li dan enn lot fason, ser frer, ser? Sa profet la, zour Qiyama, zour Qiyama, ser frer, ser, kan li pou fer sijda, pou li demann Allah subhanahu wa ta'ala permision, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, "O Muhammad, leve, demande, mo pou donn twa, e fer shafa'a, mo pou aksepte." Vedir fer intersesion, mo pou aksepte. Ser frer, ser, nou pa konn li. Nou zis finn tande. Nou pa'nn trouv li. Be kone se sel personn ki zour Qiyama, kan enn dimoun inn fini gagn so liv, sa profet la pou rantre, "O Allah, li form parti de mo oumma, pardonn li." Li pou debout pou li dir sa. Nou pe imazinn nou? Mo mama, papa inn fek zwe sove ar mwa. Nou fek lir ayat la la. Me selman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li vinn pled pou nou. Se li ki pe dir nou koumsa ki ofe, namaz, li pa zis dan bann lokazion, dan bann evennman, dan bann zour presi, me selman namaz la li toulezour. To labiyman, li pa zis kan ena mayat kot twa. To labiyman, se toulezour, 24/7 kan to ena pou sorti. Li'nn dir sa. Eski mo'nn konpran? Samem tou dinn pe dimann nou. Pa'nn dir mwa servi mo lintelizans pou mo al konpran, afin ki mo invant bann kiksoz pou demin, mo fer lezot profite. Wi. Si nou poz enn kestion, kisannla ki'nn invant lalimier? Tou, intel, intel, intel. Li vre, li'nn servi so lintelizans, me kisannla ki pe profite? Tou dimoun. Li kot li ete? Li'nn mor li. Me enn vreman ki Allah subhanahu wa ta'ala kan pe adres nou avek nou lintelizans, ser frer, ser, se demin mo profit momem. Mo profit mwa an premie. Kan pe dir mwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski mo'nn resi konpran vreman, mo'nn asize? Mo'nn asize, ser frer, ser, mo'nn reflesi lor sa personn la ki pena enn aksion, pena enn parol, exsepte ki li mazinn kisannla? So oumma. So oumma. Raporte par Ali radiyallahu anhu, ki parmi bann dernie parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li dir, "Ummati, ummati, mo oumma, mo oumma." Nou imazinn li, li lor so lili lamor, li pe mazinn kisannla? Pe mazinn mwa? Eski mo pe resi rant dan lapo la? Ya Rasoulillah, sa lepok la to pe mor, to pe mazinn mwa. E mwa azordi, kan to pe dir mwa fer sa, kan to pe dir mwa pa fer sa, mo trouv fer lekontrer e mo pa resanti nanye. E mo pa resanti nanye. Ser frer, ser, dan nou dinn, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa ki nou apel lintelizans, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn donn nou li lakoz nou dan insan koumsa. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou li parmi bann pwin ki site dan Koran, ki sa Rab la pe amenn li, afin ki nou konpran, li dir, "Wa laqad tarakna minha ayatan bayyinatan." Sertennman nou finn kit bann sign, bann prev, li qawmin yaqiloun, pou bann ki reflesi. Pou bann ki reflesi. Ser frer, ser, pou enn moman, reflesi lor bann ki finn pas avan nou. Kan nou pe dir bann ki'nn pas avan nou, fodre pa nou al tro lwin, nou panse, wi, bann ki Allah inn pini zot. Non! Pran li lor bann ki'nn pas avan nou, mo mama, mo papa. Bann ki'nn pas avan nou, bann ki ti pros avek nou. Bann ki, kan ti vinn tap laport, inn dir nou koumsa, intel inn mor, nou'nn asize, nou'nn plore. Reflesi zis lor zot. Azordi, eski mo kapav garanti zot sitiasion dan kabar? Azordi, eski mo'nn gagn letan lev lame, demann Allah dwa pou zot? Bann ki avan nou inn vinn kom bann sign pou nou. Bann sign. Kan demin mo pe pas kot kabaristan, mo pe pase kot pay, li malere ki mo pou ena tandans get zis Jaguar dan mo drwat, mo pou get zis Ferrari dan mo gos, me selman ena enn kabaristan ki ofe sa bann dimoun ki la la, Pena enn parmi zot, exsepte kan finn ariv zot sa aksion la, zot bann fami inn vers larm. Pena okenn dout ladan sa. Me selman kan nou get zot, nou poz noumem lakestion, eski sa ler la bann fami la pe pans zot? Be demin kan ariv mwa sa, eski mo ankor pe pans, mo ankor pe gard lespwar kikenn pou mazinn mwa? Eski mo ankor pe gard sa lespwar la? Nou dir li bien, ser frer, ser, demin kan mo finn ale, kan mo finn mor, eski mo ankor pe krwar ki kikenn pou kontign mazinn mwa, pou kontign fer tel, tel kiksoz pou mwa? Mo ankor pe gard lespwar lor la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ete kler. Kan zanfan Adam mor, tou so bann aksion koupe, exsepte trwa. Enn bon zanfan ki demann dua pou li. Enn sadaqa jariya, vedir sipa dan konstriksion masjid, madrasa, et cetera, sa kontign ale. Ou enn ledikasion profitab. Boukou dimoun, kan inn get sa hadith la, nou finn konpran ki wi, vedir apre lamor, nou ankor kapav gagn bonn aksion. Li vre. Me selman se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lintelizans. Pa pou nou tann hadith leprofet, me pou nou konpran li. Parski si vreman mo resi konpran li, mo ti pou konpran ki sa garson la, si linn vinn bon, li pe demann dua pou so paran, be ki zefor paran la inn fer dan formasion sa zanfan la? Ki zefor paran la inn bizin fer? Paran la pa li net leve gramatin, li al kit madrasa, li vinn serse, li pa'nn fer sa. Parski madrasa la, li 1 er-d-tan. Ladan nou tir 5 minit rantre, 5 minit sorti, 5 minit rezis. Vedir, si ena 20 zanfan, nou divize par 45 minit ki reste, a lamwayenn 2.5 minit par zanfan. Samem tou. So vre formasion kot pran? Dan lakaz. Dan lakaz, sa ki mwa, mama, papa, nou pe fer devan li. Deziem, se enn sadaqa jariya. Sa ki pou profit nou. Be pou sa dimoun la, inn gagn kas pou donn sadaqa. Kot inn gagn kas? Li pa'nn bizin travay. Be zefor la, kisannla ki'nn fer? Se limem. Limem inn travay pou li resi gagn sa kas la, li'nn donn sa sadaqa la. E trwaziem, enn ledikasion profitab. Be kouma li'nn gagn sa ledikasion la? Li asize, hadith la rant dan so latet? Li'nn fer so zefor, li'nn al aprann. An dot mo, ser frer, ser, pena enn aksion ki apre nou lamor nou pou kontign gagn rekonpans, exsepte sa ki mo'nn fer. Be sa ki mo pa'nn fer alor? Be si mo ankor pe kite. Bann sign ki pou vinn avek nou, se pa bann sign nou bizin al lor lalinn. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa lintelizans la. Pou ki demin, mo resi konpran, kan ofet sa janaza la pe kit lakaz pe ale. Kan sa janaza la pe kit lakaz pe ale, fodre pa mo panse ki sa bann namaz ki mo'nn rate la, ena enn dimoun lor sa later la ki pou kapav ranplas sa. Bliye sa, pa existe sa. Tann bien. Sa Zohar ki mo'nn rate azordi la, ser frer, ser, al demann ninport ki savan dan ninport ki lekol de panse. Dir li zedi, zedi le 5, sipa le 6 zilye, le 5 zilye, mo finn rat namaz Zohar. Nek dir mwa kouma mo kapav ranplas sa. Li pou gagn tou dan figir, li pou dir ou fer tawba, demann Allah pardon. Parski ou pa pou kapav ranplase sa. Ou pa pou kapav ranplase zame. Eski mo pe rann mwa kont, mo'nn fini rat enn Zohar ki zame mo pou kapav ranplase dan mo lavi? Me ki mo pe rate par zour alor? Komie Fajar inn ale koumsa? Komie Fajar inn ale koumsa? Komie, komie, komie pe ale koumsa? Rod enn sel dimoun ki pou kapav vinn ranplas sa apre mo lamor. Si dan mo vivan, ser frer, ser, nou pran li kom enn responsabilite kanmem, pa isi. Nou sey fer lexperyans andeor, answit nou koz avek nou. Vedir nou rod enn kikenn andeor, nou dir li, "Ey, si enn dimoun inn rat enn namaz, kouma li kapav ranplas li? Kouma li kapav ranplas li?" Kan nou gagn larepons, nou pran repons la, nou dir avek noumem, "Si dan mo vivan mo pa pou kapav ranplas namaz ki mo'nn rate, be kan mo'nn mor, kisannla ki pou ranplas sa pou mwa alor?" Si dan mo vivan mo pa pou kapav ranplas namaz ki mo'nn rate, be demin kan mo'nn mor, kisannla ki pou ranplas sa? Ser frer, ser, eski mo pe resi servi mo lintelizans? Mo pe resi konpran ki ofet pou gard lespwar lor bann ki alantour de mwa apre mo lamor, se pe gard lespwar lor niaz. Li pa pou fonde zame. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met li kler. Nou finn kit bann sign zis pou bann doue dintelizans. Pou bann ki reflesi. Me si nou pa arive trouv sa bann kiksoz la, ser frer, ser, mo pou trouv lavi normal. Mo pou trouv lavi normal. Ramadan vini, mo koumans gard roza, mo fer tarawi, ariv lor 10em, 15em, mo Ramadan inn vinn zis sehri iftar, sehri iftar, zour Eid mo rekoumans rat namaz, e vinn lot Ramadan. Kifer? Parski mo pa resi servi mo lintelizans. Mo pa resi amenn sa tan dare la. E pourtan, si nou reflesi, parmi bann ibada ki pran plas dan lemwa Ramadan, se irtikaf. Se irtikaf. Laksion ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa finn vinn an viger lor li, tou letan li finn reste, exsepte so dernie lane ki li kit sa dunya la. Li fer li 20 zour, 20 dernie nwit. Tou letan ti pe res 10 dernie nwit, dernie Ramadan ki li fer lor later, li fer 20 dernie nwit. Kifer? Laksion de irtikaf, se kwa? Se res dan masjid pou lir Koran, resi terminn enn Koran? Me sa andeor lakaz si to kapav fer, andeor irtikaf si to kapav fer li. Se fer namaz, be andeor lakaz si, andeor irtikaf si to kapav fer li. Me se ki laksion? Me eski nou resi arive enn moman dan sa lavi ki nou ete la, koupe avek lemond, reflesi lor noumem? Eski nou resi amenn sa? Koupe avek lemond. Vedir kan mo'nn rant irtikaf, mo koz zis avek selwi ki pe vinn kit mo manze, selwi ki pou pran mo manze, pa donn mwa okenn nouvel lakaz. Be ki traka to pe gagne? Mo pe gagn mo prop traka la. Mo prop traka, mo sitiasion mem pa bon. Eski nou panse enn ibadat ki'nn vini dan lemwa Ramadan par azar? Ser frer, ser, parmi bann aksion ki nou trouv, sa ki an dernie avek nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn selwi ki ena iman, ki ena lintelizans. Vedir servi li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa sakhkhara lakumul layla wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujum musakhkharatun bi amrih." Allah subhanahu wa ta'ala finn fer pou nou bann lanwit, lizour, soley, lalinn, zetwal, tousala pe al par lord Allah. "Inna fi dhalika la ayatin li qawmin ya'qilun." Allah subhanahu wa ta'ala pe fer tousala, ena bann sign pou bann ki intelizan. Soley, lalinn, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ofe ki, o twa selwi ki ena iman, li finn met sa bann kreasion la. Pa zis get, ah, zordi pe fer so soley, ah, get plenn linn la. Non. Ser frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou sa, nou pran li a tit dexanp. Taler mo sorti, lalinn la plenn la, parski nou pe zwe lor 15em nwit. Kan mo dibout, mo get sa lanwit, sa lalinn la, mazinn enn kiksoz. Mazinn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, "Innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati kama tarawna al-qamara laylatal badr." Sertennman, zot pou trouv zot Rab zour Qiyama, parey kouma zot trouv lalinn Laylatul Badr, lanwit de Badr. Lanwit de Badr, se 13, 14, 15 dan enn mwa. Kifer? Parski li plenn. Answit, ser frer, ser, kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amenn sa konparezon la? Parski si enn kikenn sorti, li gete laba, mo sort isi, mo gete, enn lot sorti lao, eski kikenn so regar pe deranz lezot? Zot tou kapav get ansam. Mo pe imazinn mwa, mo mama, papa inn mor. Me selman mo pe gard lespwar, enn kontantman pou vinn dan mwa zour Qiyama kan mo trouv li. Li otomatik. Mo mama, papa ki'nn mor. Mo pe gard enn kontantman ki zour Qiyama, sa kontantman la kouma pou ete kan mo trouv li. Ser frer, ser, sa kan mo trouv enn insan sa. Be kouma sa kontantman la pou ete kan mo trouv Allah pou lapremier fwa devan mwa? Kouma li pou ete sa kontantman la? Kan a sak fwa ki mo trouv sa lalinn la, ena bann sign pou bann intelizan ladan. Ena bann sign. Mo pa zis get lalinn la ek plenn linn pe gagn lekleraz. Non. Sa lalinn la, a sak fwa ki li plenn, mo rapel momem, o Allah, pa prezerv mwa, pa fer mwa vinn parmi bann ki pa pou resi trouv twa. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan mo sorti, mo trouv zetwal, Kan Allah subhanahu wa ta'ala li finn dir nou wan noujoum, e li finn fer sa bann zetwal la afin ki, pou bann ki intelizan. Seki ofet, kan mo gete, mo trouv sa zetwal la tipti. Mo trouv li tipti, mwa. E kan mo trouv li, mo trouv ena boukou, zot distanse, et cetera. Me selman, kan mo al konpran ki ofet, pa kan mo al kone, kan mo al konpran ki ofet, sa zetwal ki mo pe trouve la, li pli gran ki sa later ki nou pe viv la. Pa pli gran ki Moris, li pli gran ki sa later ki nou pe viv la. Sa enn zetwal la. Be ki distans li ete ar mwa pou mo trouv li tipti koumsa? Li dan natir enn dimoun, kan dir li desin enn zetwal, li desin enn ti zetwal. Desin enn lalinn, enn tigit pli gro. Li dan natir dimoun sa. Sitan nou'nn abitie panse ki ofet sa ki apel zetwal la, li tipti. Me zame li ti koumsa, ser frer. Kan mo pe sorti, mo pe trouv sa zetwal la, sa distans la, e tipti koumsa, mo dir, "Oh Allah, be komie kreatir mervey to ena ki pli bon ki mwa lor sa later la? Komie ena koumsa? Mwa, mo pe krwar ki mo mem premie, mo ankor pe krwar sa. Komie kreatir sa Rab la ena dan sa fason la, ser frer?" E koumsa mem, kan mo pran tou bann kreatir ki ena alantour de mwa, nou dir bien, me, pou nou termine, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou sa fakilte la, nou lintelizans, si mo pa'nn arive servi li pou mo konpran sa ki Allah finn dir mwa, mo pa'nn servi li pou mo konpran sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, mo pa'nn servi li pou mo servi li kom enn bann leson, bann ki avan mwa, bann ki ti ansam ar mwa ki'nn ariv zot, mo pa resi servi li lor bann kreatir ki alantour de mwa, afin ki sa rapros mwa avek Allah, pou ena enn zour mo pou servi li selman. Pou ena enn zour mo pou servi li. Se kan? Se kan mo al lakaz, mo lir avek mo leker sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa dan Soura Mulk. Dan Soura Mulk, o koumansman mem, Allah subhanahu wa ta'ala kot li dir, "Wa qalu law kunna nasma'u." Zot pou dir, si selman nou ti pe ekoute, aw na'qilu, oubien nou ti servi nou lintelizans, ma kunna fi ashabis sa'ir. Nou pa ti pou parmi bann abitan lanfer. Azordi, mo resi servi li. Azordi, sa dimoun la resi servi so lespri kan? Kan li'nn fini rant dan lanfer. Or donk, ser frer, ser, de la nou pe trouve ki li kler, ki sa fakilte lintelizans la, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn donn nou li par azar. Nou pa oule servi li pou ou kont, pou ariv enn zour kot insan la pou bizin servi li. E li pou malere ki ofe si lapersonn li tom dan sa kategori la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ser frer, ser, pou fer nou vinn parmi bann ki vreman, kan li finn diferansie nou avek bann lezot kreatir, par donn nou lintelizans, o Allah, fer nou servi li. Fer nou servi li pou rapros avek twa. Fer nou servi li pou konpran to parol, pou konpran parol to profet, pou konpran bann sign ki to finn met alantour de nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki premie pou trouv li zour Qiyama. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki pa pran so din kom bann evennman, pa pran so din kom bann pwin ki ofet nou vinn zis pou enn moman e bann lezot moman nou kite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki finn pran so din a plin tan, ki bann dernie namaz ki finn preskrir lor nou, eksepte ki nou finn fer li dan so lakaz. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.